Du coup, d'abord. Anche tecnico, botte in cose troppo per fare. I got supplies. O que foi, meu irmão? Tá, que agonia do caralho. Sai, peraí.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Thank you.
Ai, Lupinho, bora cuidar, bora. Que hora é? Faz 7 horas.